Hi friends, welcome to my YouTube channel. Tini tre pla bo video ktao no joto no phai kaham ya phai. So friends, tini ni video ni topic khe YouTube related video topic ong nai. Abo khe very important for YouTubers rao ni baoh ye. Abo khe chini copyright phaimo, chini video wo je copyright claim hing ye phaimo, abo no chung brekhe remove khe yag nai. So chung joto no si ou, YouTube wo keha policies tong ou, copyright claim, copyright strike hing ye. Hing khe copyright claim hing khe copyright strike ang nang no video snam ye already khe pai tongmo tong ou, nang nuh ya khong khe copyright kma phi, abo nang thanng ye naimai ou, aini description no tongnai. Nang abo no check khe mai ou. Hing khe phai di hing khe friends, chung tini yo silai nai, copyright claim chung brekhe remove khe nai chini video wo je phaimo. Abo no chung brekhe remove khe nai. Mami khe chung joto si ou copyright claim phai hing khe aro je chini videos ni income phaimo chung mai ya ong nai hing ye. Are bo ye chung copyright claim remove brekhe khe nai nailai nai bo video ni sini. Nang video no paithaohmo jora nai di, channel tang tong khe channel subscribe khe tini bodei khe YouTube related topics nang joto ni skang mai sanmo panda. So hing di khe ang nang no mobile screen no recording khe ye phnuh nai, nang abo no nai ye tong di. So hing khe friends song, chung chini copyright video wo je copyright claim phaimo abo no remove khe mo bo kma ma khe nai khe, chung chini poila wo Chrome browser open khe YouTube setting yo ma thanng nai. So hing khe friends, chung joto no si ou copyright phai hing khe kma ou, copyright phai hing khe, copyright claim phai hing khe nini je video wo je income phaimo joto suh YouTube ni je income phaimo abo nung mai ya ong nai. Hing khe bo se nung copyright claim kroi hing khe nini account no direct phai nai. But copyright strike phai hing khe nini totally no abo danger zone, hing khe tinta copyright phai hing khe nini channel permanently delete ong thanng nai. So hing khe nang copyright no tui ye si ya hing khe aini description no link rimo tong ou, nang abo no thanng ye check khe di copyright kma. Hing khe kaham khe nang abo no nai ye si di. Hing khe phai di hing khe chung chini copyright claim phaimo remove brekhe khe nai, abo no chung Chrome browser open ma khe nai. Chrome browser open khe ye nini je YouTube ni setting, aro wo chung chini videos ni copyright no remove khe nai. Hing khe friends, chung poila wo kma khe nai, chung poila wo youtube.com wo ha di, Chrome browser thanng ye Google wo search khe youtube.com wo ha di, youtube.com ha ye phai ya hing khe youtube.com home hing ye, bodei khe tongnai youtube.com home, abo dei ha di, ha ye click khe di. Click khe hing khe nini bodei khe interface open ong nai friends, nai di, nang bodei khe nai nuh mai khna. Bodei khe ongpai khe kma khe nai friends, jang sahka corner wo three dot wo click khe di, three dot wo click khe ye, desktop site open khe di, ba desktop mode hing ye tongnai nini setting yo, three dot wo click khe hing khe, aboro click khe di, aboro click khe hing khe nini je mobile ni screen, abo nini desktop screen dei khe ong ye thanngphai nai. So hing khe friends, nang nai nuh mai khna bodei khe desktop screen ong ye thanngphai nai. Apai khe kma khe nai friends, apai khe jang last side corner nini je YouTube channel ni mail tongmo, aro wo click khe di, aro click khe hing khe nini your channel hing ye keha option phainai ro wo, your channel wo click khe di. Khe your channel wo click khe pai khe nini tre keha next interface open nai, abo khe bodei khe phai nai, bodei khe interface open khe ma khe nai, abo pai khe chini customize channel wo click khe nai, customize channel wo click khe hing khe nini YT Studio open ongphai nai, YT Studio open ongphai khe chini joto suh je setting tongmo chung aro no setting khe nai, nini je videos wo je copyright claim phaimo bo YT Studio setting wo no chung remove khe nai. So nang naising tong di. Hing khe chini YT Studio open ongphai nai, bodei khe open ongphai khe chung kma khe nai, ang nang no sa zoom khe phnuh nai friends. Zoom khe ye ro keha option tongnai friends, ro content hing ye. Bo option no nang click khe di, ba videos ba content hing ye keha option tongnai, bodei khe nang aro click khe di. Aro click khe khe nini video joto suh nung upload khemo ro open ong ye thanngphai nai. Nini poila ni sing yo paithaohmo jora nung tini jora je video upload khemo joto ro wo list ong ye phai nai, nang nai nuh mai khna friends. Hing khe apai khe chung copyright video le brekhe nai tong nai. Copyright video nai tongmo bai khe chung tre keha setting wo ma thanng nai. Hing khe nang ang bono sa zoom khe nai, zoom khe ye friends ro wo three dots tong nai di ro wo. Ebo three dots wo click khe di, bo filter ni samo three dot wo click khe hing khe tre option phaiphi nai bodei khe, hing khe nang nai nuh mai khna friends ro wo copyright claims. Nini joto suh video wo copyright claim tongmo abo video wang khe ro wo open ong ye thanngphai nai. Hing khe ang ro copyright claim wo click khe nai, copyright claim wo click khe hing khe bodei khe option phai nai. Hing khe friends nang nai nuh mai khna ro joto suh jebo video tongmo pa copyright claim video se bo. Hing khe ang nang no jang side bai are khe phnuh nai. Hing khe nai di friends, ro pa no copyright claim, copyright claim hing ye phai ou. Hing khe ang bono brekhe remove khe nai, ang nang no to setting phnuh nai. Hing khe friends, chung bono remove khemo bai copyright claim hing ye je zaga wo copyright claim hing ye soi tong ou, aro no click khe di. Hing khe ang copyright claim wo click khe nai, chini bo copyright claim no remove khemo bai copyright claim wo click khe hing khe friends, bodei khe phai nai. Hing khe nung nini description, title, thumbnail nung change khe nching khe uchih ro wo phai ye change khe mai ou edit option wo. But hing khe chung copyright claim remove khemo bai kma khe nai hing khe friends, chung abo bai ye chung ro copyright claim wo click khe nai, click khe ye see details wo ha nai. Nai di friends, bodei khe chung click khe pai hing khe ro wo see details hing ye phai nai, see details wo nung click khe di, see details wo click khe hing khe nini mtui zaga wo nini copyright claim phai tong, chung no ro wo phnuh yag nai. Hing khe nai di friends, ro nini khe abo je copyright claim phaimo videos rao ong phai nai, ang nang no zoom khe phnuh nai. Hing khe nai di friends, nini mtui zaga wo copyright claim phai tong, ro phnuh nai. Mtui part wo nini video ni mtui part wo copyright claim phai tong, are khe full video pho phai mai ou, are khe ba video ni ordek wo pho phai mai ou, nai di, ro pho phai mai ou, ro pho phai mai ou, je zaga wo pho phai mai ou. Hing khe aini je ro copyright claim phaimo khe bo wo, bo zaga wo. Mami friends, ang je copyright video mamo phai hing khe ang music use khemo, background music use khemo ni karon no se bodei khe aini copyright claim video phai ou. Hing khe ang bono bekhe remove khe nai ang tang nang no taoh wo phnuh nai. Hing khe bo copyright claim no chung remove khemo panda wo chung jang side bai phai nai, side bai phai ye ro three dots nai di friends, ro wo three dots tong nai, nang aro click khe di. Aro click khe ye bodei khe nini thing yo gbangma option phai nai. Hing khe nai di friends, ang nang no ro sanai kma kma khe nai. Hing khe poila wo je option nuhmo chung bo trim out segment. Trim out segment khe nung nini abo je copyright phaimo pura part cut khe ni nang nai. Trim out segment no nung replace khe ni hing khe totally nini abo je video wo part je copyright phaimo abo totally cut ong thanng nai, abo part totally kroi ong thanng nai. Hing khe music pho kroi thanng nai, nini abo video pho kroi ong ye thanng nai. Hing khe nung bodei khe bono cut khe mai ou khe ni hing khe, hing khe tre keha khe nung abo khe ya hing khe replace song. Nung replace song wo click khe ye nini gan no, nung nini song no change khe mai ou background music. But nung YouTube ni free music no se nung ro wo change khe mai nai. Hing khe nung bo replace song wo click khe hing khe YouTube ni joto suh free music tongmo ro open ong ye thanng nai, nung aro nini je favorite nung aro select khe nai mai ou, ntui ntui nung khnathao yag, je nung khnatongmo no nung aro wo option choose khe mai ou, choose khe ye nung bono save khe khe automatic no change ong ye thanng nai. Hing khe tre keha option tongphi ou, nung abo replace pho khe ya, cut pho khe ya, hing khe tre keha option tongphi ou last wo mute. Hing khe mute song. Hing khe nung mute khe ha hing khe nini je background music wo je nung music rimo abo totally nini mute ong ye thanng nai, sudu nini video wo je record khemo sound abo maha tong nai, music khe mute ong thanng nai, off ong ye thanng nai. Hing khe aini bo ye bono best, nang jodi se copyright music phai hing khe mute no khe di, ang nang no suggestion ri ou, mami khe nung mute ri ha hing khe sudu music nini je background music tongmo abo maha se mute ong nai. Hing khe bono best hing khe ma tong ou ang khe. Khe nang je khe ni chumo khe mai ou, kokroi bo tinta option ni zaga wo nang je kuno nang je khe ni chumo khe mai ou. Hing khe bo asuh no copyright music remove khe ma panda le bono, hing khe bodei khe nung bo joto setting khe pai hing khe save option phai nai. Save option phai hing khe nung bono back khe hing khe automatic no nini video wo so save ong thanng nai, hing khe nini copyright claim automatic no kroi ong ye thanng nai. Hing khe copyright claim khe to nini income phai ya, hing khe copyright claim kroi hing khe to kau kroi, nini income nung no mai nai video so je income phaimo. So hing khe friends, bo asuh no copyright claim brekhe remove khe nai ang nang no bo video ni bsing yo no totally setting sa ha, nang bchi ya kho hing khe comment box wo comment khe di. Hing khe nang channel wo kta phai tong ha hing khe channel no subscribe khe tini, bodei khe YouTube ni joto suh problem solve khe mani video nang mai ma panda wo, nang je kuno problem tong ha hing khe nang ano comment box wo comment khe di, ang nang no solution ri nai. So chung next video malai phi nai. So I hope friends, nang joto no chayag khna hima chung bo video no, hing khe nang chayag khe like, share, comment and channel tang tong khe channel subscribe khe tini, bodei khe no tre buskang wo video kaham kaham mai soma panda wo. Hing khe friends, nang comment box wo comment khe sini nang joto suh YouTube related je problem phaimo nang ano comment khe di, ang nang no solution ri nai je ang maimo jora wo. Hing khe nang bodei khe no ano support khe tini, subscribe khe tini channel wo, bodei khe tre YouTube related topic bodei khe mai soma panda wo. Khe tini jora le asuh no, chung next video malai phi nai, joto no khaksa.